আজকে যে ঐতিহাসিক জনসভা কিছুক্ষণের মধ্যেই শুরু হতে যাচ্ছে, বিজেপি তিপ্রা মথা আইপিএফটি যৌথ উদ্যোগে যে জনসভা কিছুক্ষণের মধ্যে আমরা শুরু করতে যাচ্ছি। বাজারের এদিক সেদিক যারা ঘোরাফেরা করছেন, প্রত্যেককে অনুরোধ করছি আমাদের সভাস্থলে চলে আসার জন্য। ভারত মাতা কি জয়! ভারত মাতা। नेता न कोई दमदार है, चारों तरफ ही इनकी, चारों तरफ ही इनकी अब हो रही जय जयकार है। Abo CPM hai se. Tini CPM biruddhe kok sao Congress. Tamo kok sa poriborton ma khainai. Tei abo public jonogon logi rwgwi poriborton wngthung CPM ta tongthung Tripura rajyo o logi rwkha. Phiya ba jara ni chuchu tongnai rok, o jara Congress kormi birodhi hisabe samung khaikha, CPM no nornai hinwi poriborton khainai hinwi. Phiya ba jara kormi tongnai rok yang tola level o judo khaio, ayang saka level khe adjust khai borok sak subida bagwi poriborton khaiya, bongni sak sak ni bagwi subida nawi achuk.